isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo iryoto gwikere gose ututarire asichia bisichito ichukira sinyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa seki league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe eta nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 14 chamaragoba goika chisa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Wakire biya umwancho murigire bweta senikia Ndizi TV ne mambengi ya nyasatu anchire tumirane asembe one chinga kichire to ngambia mono aso tengera egeta senikia Ndizi TV nato ko mwais kone bako irana asenya sai kaira to anchira ndi tumiranire ngaki kwa bokire na kyogendrete twatigane taburi tukure igoro goikaboniga na kyore otenga bono twachakire bano murobiro bwensakia ime ya Ndizi TV na bubwanso bomugusi omurobiro ochire kumakigima ime yorogongo rwa Gusii amone chinse chonsi chetana ine ense yeito ya Kenya no tore no yominto AMISI wakire bya cyaragire ndotse ikomi na ibire cyabona mambia munere kawaida ose enara itunga twachakira mu rubyo bwa ENSAKIA rero Friday tariki 10 na kyanda aya motenyo chire ndochenga mwisore na cyarenga Jumatatu twachagete ewiki ande naranga twachagete ewiki tuko emwako yegatukoria Jumatatu amatuko achire chinga kichi achiro mwancho murigere ndochenga ngange tole twakere omotenyi o January o kwaeri ekrabana tokana tokolega ntwensi asobwa mukaribu sana buna erebotambe Joshua AUTA nero konekia buna chibicha eliogi chiago chire asenchera yobo ikanu emambia bonelitera ngoro kwa JOSEPHAT amese Enchenguru kwa DORCAS KEMUMA kwariga ni vene na bogo tubwatia gwitira senchera je mitandao asensemo ya Facebook atumina Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News na boigo likekeringere kiao boto mama kwani boto bangora ya ometi tukuri ale ni tukuri Juma abange nigo bawo bayikerania nase amatanga abono ko batengana bogo tomengora yawe tra se namba ya 0792192834 enere namba ogotoma libori yao ujumbe yao nabaye kerengere kyao nabaye nabo to ogokwane go sese babere batatu ase omorobero ya mashabiki tonsi twabaleganire bene to chake ase njira ya bene mwancho mo ligereria enamba ya SMS nabaye gotrase mitandao no kunyara koba gogosoma amona into se nabo kunyara koba gosanga amona into emambe yebono. Good morning ige koronga Friday edition
gutwara tore segment gose ekenga segete kimuro riri kurukwe bwatoke timaitenga Joshua ningiato ariganireti emambe bono asentunda ya gatatu kolende toskare togendare no wotole maiga kwene kinga tonyera ko batogo gosemia ndako komanyana mange DORCAS nyere ko baga gwatika kururi tukolegoro tonya to totika nagaiga amanga berega okorekana nene asoro gongoro iriwa Gusii ne setu ya Kenya turushinga barokiwa magenderete bado kwirika sikiri ya kyanda ase abande batigeta sichinka so kuborwa osokolemerwa nebintu biribeganeri iribanyale gweso ina barabwa ase eronderi abande bagoso ase sikiri ya Kenya so chakana barabwene esabali yabo ya secondary kolende ntolino kwegena nganya sanko baikerale nabayiga kune ondebwe ondeiga abakonye ilimanya uchakana barabwe sabali yo iyabena toliranga nonyane chinsemo chinde tari Gusii igoka abande mbale batigire ase chinka kyagera yo kulemerwa ati yabo boigo omokonyi bubora ibwense litkoligoro maitenage nararetie Sunday gose Jumapili ye wiki eto achaka hatanga litkolia AMISI chinsa isano na isato nejidege 15 nanyare ko baga kwene na bene ekerengeri kia gose akubatekana na obokoreri bua ekegambero asawe gatete igabwate yani ekura yuko taba no kwegena nagati ya abakoreri gose abanachi ebina ase aringe ko baga kwena na anene amasakarali agota umusubati gusomuna chi ebina oyomo ase kegambero keriya ki high court nyare ko baga gotenirwa emeremo kiyakora kana titukorega engane yonyabo yabeteke na Taikiranete. Engane na unyare ntete obo tutukano abirengira lyebingao. Yes. Ekobolinga ninki geko gerarende ataikiranete kolende bado ntoganyete. Nene chisa cha mwere. Kubatekana na omona chebina ose omona chebina ye. Igate abeto go statement nya tokobe ko bwato ko korwa ase abisi ya mangane obwerania igobate abetenga ko bwatekana maberera manene ayenya rikoba korekana DORCAS ase gatiye serikali gose gatiye president na boigo obokoreri webigambero bono igaro chenga tigera ne maiga ke kwansaranyo beka parking kidogo acha kuigora baadaye kira chingwana chiakorekana no maite kira to kora chingwana be konyarikana nganere na baranya ko part ye chingwana yes kira to kona executive maite no authority presidency was no more deputy oya no bago to kasege ikarobuna ekyone nganataranya ko batoko bwati boige birengalie binge binyara ko biko bwatoko igoro yogo chamo gose gokora o moroberio bwoko bwatana gati ya ekegambero na bigo omraibwense William Ruto amane executive in general gati aba bange bakonya gusuguma mayota ngaya te konyarekana minute ngabono manganaki abisekanire ayara atanyara ko bakubekwa tenene paka moikere eke wango kirimo gatanga tigatoira ne maigo se toisaransunya ko batoko gamba gati abo toroche o motenene gose omunyakirogo bwekiombe keriagyo kerichiko LSK erikiteuri esa gete gatanga intuti moto baranga no tore part of that era na tebete nga ntunto yoga toda itinkwanecho gichiko lyo karibwati obwaene bunyara ko bokorakana no bosibore bwa ebigambero amatene chingwana bwo chenyera ko bachiko segetwa ndo moro omorai bwa obomo bwazimi Raila Odinga nero bwa sokia kalonzo musio kagati abanda bange bakugikira chingwana echo agate banga ase kichingwana chiko korekana ngiyasarikira ngoma cheru kigambiro kego bosibore bwaye yes ekende ngeyo kenene gabyo gukwanira tukanero murai bwense naro ina iringane abataba kero montana ndichinkwana kero montana wato bosibore onde kero wato bosibore ebambia bora sanga bora intitwero chebo igo committee area ENSAKIA buna committee area ENSAKIA buna yanyere ko bego kwanera okobwato kwa kwebirengererio igoro yobwaga chibwe chinyomba chiri goriri kehli tukoligoro mpanya ko bawikira na se county ya Kisii anene ase amagacho ATC ase boigo banyara ko bakora abananchi abamenyi be county ya Kisii elinde banyara ko bagusanga bonse asobwamo asomoro buri ko public participation kabisa bono ntumatinga ni abantu bali bayikiranete mbato mbayikiranete abantu kuri chinsamo chonse chorongora usi mbate bangabona abaiga nabate bire maitina beranya rekana AMISI abuna bake yes
abuna abakebari babwate okugania gwechinyomba echo nabari abange no turisiko kaiga tutamaiti ninki kigenderete ntubono no kunacho gwoka no bogima gokonga Dorcas yani okonde ngatutageti ko one goso utwale nyomba yago in future AMISI mboneki obwate nyomba ino chikonyosa no ebango ngo butorure ebesa ngo gendere chiko kwagachire nyomba yaringe ya housing ndo wata housing levy bona omaete ekereke ngase ose asebange ya chakera ko bage ko butorerwa ay kwagenda onye kubate payslip yago gali kwa yarigeria koranga irenga chiazo by now Dorcas utakere ko bagokomanya irenga kwa contributory uchiasobwa gachiko chinyomba so that ikase getotenga bona indo chichibasa cyane njera narure chisanire osabe nyomba yawo AMISI kiro muntu nabwate obosibole bwokwagacha sate gitego sokole bidomna tegete lakini bonekere toko betereri wo meto kunyoko betereri yale ko babuna abantu mbale abayesoga tina watengaki konye nyombe ye gamotete richi ngane ye omurubiri gwenyo gwechinyomba tiguri kwatoko kanya era arwebesa yaye yani ebene omuntu ole wile otete nyomba era urwebesa lakini obi utatageti era tige agachire onye bakomenye mete imetigamenya lakini ko betereri kiro muntu ngabona paka mama mboga bacho wakana ndoche ngabona Akaranga Dorcas na inore as a part of the interested parties as chingwane chiko chiko bachigokorwa amono muraibenze nabokori application ikira negari nere ko boko bata koma ite ngati meroberio eserikali goteba of course gwetera so muraibenze Dr. William Ruto otanga ene meroberio yalenga se manifesto ikira yalenga se manifesto immediately by the time omo Kenya kogenda asetebe bwake kura ngana itabiranete nemiroberio yeserikali ya Kenya kwanza ari uchikopa kubona muchando kiororo kiagera abange babarai bakwanire gati abo mukonyi umuraibwe serikali gashagwa goteba ntwe contract itutubwate no kubwata na woito no mo Kenya igencherende mbancheranete amone manifesto yetutonya to kubatokoba gati yabone manifesto yo neliyo bwaga chibe chinyumba kiri kuri bike ngayo muchandore usono ko botoro besa muchanda solo ko botoro ba AMISI mo Kenya tabati muchanda yes meroberio kwaga chinyomba cha serikali ne njai ngokurukana ntoro chenga no nyanju kaiga asina chinyomba cha serikali chire onye goteta yo AMISI okwando gole nyomba yawo wamenya ororo no muchonero nchiroro onye gotete ondo gole amenya amo chanda asole bono no ko vetiri kiro montaru aruna pakale liliaro chenga tia kabeza mbwate nka wisira na onye kende nande bado no lokumonacha na abo iko abantu mbale batabwati kerenga ligochi kumenya imechemene na Nairobi bo songo kaiga aba batete be yagachi bamenyete nande mbale already AMISI beri nire bayikojire bagachira akanyomba kabo batika akanyomba ko bachiko kogora nande nyombe nga mayete onya Dorcas ye tutagete komenya so mucho Nairobi town bamura baminombaro basubatu baminombaro abairi abasani bonsi no bare bono konyoranga bamenyire asumuta umayete Nairobi yali mitane umayete gusiga iga ntubwate muchando otogotabanga emitaduni ebinyoro biri bijiche binyene kabisa asinonye drainage system mwetayo Dorcas yo gweta kwanyoranga nonye amache yo konywa tayororo emetare gwetia macha machafu na bintu binde akuna amangana sewerage but bono iga wono serikali tegete ku upgrade emechibune iyo gogo etase na igwatanga baminto igana bongo menya serikali ne bwatoko bwayoko imukireri gore emechibune yes ebo Kenya teyokani amo chano no ringaki ogote igwana egati aba Kenya yo ena ko bitore bange ne rigwato mucha tige evangeto wakana etumeke kwa wache mechiga ko imukirerigo lakini bona mangana ayayiga echinyomba abange mbabwati bana ekera eminye echinyomba nchira igora ase county ya Nakuru agatebanga already chinyomba echi chairiro AMISI ase bari ko butoberango barabo cyabchere enganyete cyagusi yora sana committee iyo yoko bwatoka ebirengerero igoro yobwagachi bwechinyomba chirigoriri keni go ogendrete litkorigoro ase amagacho aria ATC ase boigo abange ba abamenye kurase county ya Kisii banya tukoba gwikiranoro na ko bwatoka ebirengerero byabo igoro yomuroberi nyora omuroberi yo boigo nigo nyata ko bogotenenigwa amone kigambero keria ekenenenga nonyo kubwatoka ebirengeri bwoka
tikonyara kwa kogendera kini bono ni gokoranga eserikali nabo yanyare ko bagi gosuka mutukwene kianga yanyare ko kogendera osangireria ebirengererio ao ime na isko ya orogongo rwa Gusii omwancho morigereria emambia ya bono ande onsi asore sanga ekerengeri kiago amona intwe gwetera ase enamba yaito ya SMS iyira se TV yago nabo gwetera se mitandao yaite mambia bono ngo sanga tore amona etoligererie libori liago nakero kende ekerengeri kiago litukolero manyete Gusii abantu abange bamanyete nga nelituko lyo kwenda koreresia bande kurupole chishuguri chiko bachinyinge kigima uliore kobuka uchimugondo na koligeria engombe endagera bono mapema mbia nabo igo abari bakoikerania asemeye ya matanga tigatwire gari chingwara cheito ntoyenda gari kisiasa ntoyenda gari koleta chiburaburu meta matukalera anene konyora bana siasa nabo ikerania matanga mange alibona gotebe nga AMISI meta AMISI para ya kuru asoba AMISI tararosi Mbato morobe. Ono nere getiro sana. Manarete ebono tu ikagari tuarento molembe tuarento abosera tuarene kinga tuare risiri bali banyorire engora na bali batari bawo ikagari mbako egwa mabaga yo kwana tamise kane ine na kinta kwa no korera yani nganga na kule na kurumata aria na chire no machibasere ngana tumio maya ko ndali bagagaika omete ine gatichi buraburu chiringonya gokana ngogikire gotenga ki tigato ikagari to baba to yari konyo tonyo ati bagali gokwana isaneka kugwa ikagari ine isaine manyete nabo no nyabanya ngotema bali abanyakiruga bagotenera emega ya mabe ngotema bali DORCAS sana bairwa chinyimbo gali ri isaranse te kwanyoro mugaka ozene korero chire nganje nonde toikira chara bantu ba nando umaitenjere na ngoro kwe uri baganga otagukwana rende AMISI osali utiga amaiga osabe yano taratanga nchentara saba nande ntarabakwani na chana ba minto kurwali mate na into korera ngayore tena gocha njugo chamarakane abana bali twarenge na barabu njugo oyena monene abairi mbaregare katwara go chanjera gocha tumera na korera yana matenga go chiatorochi nero tenga togende twensia subwa mumiro chote nene gatiga lyo begete tiembalire nero tokonye gari yae ndobegete mabuta na yeshi amagana ina tune chingaki na tune chingaki pone gaki moko genda koremia umuchi actually ngora abantu abangina masaba bakoira na maino ebicheri gamo gwako gayo kuinyore ngamo ikeranete mwatebunga omo asabeiga rinde umurobire nyarako bakogenda nana begwenete iga amatera buche na masaba buche erinde babale michinkoro cyabo najyo kwenda ga kunyora ngakiba na kimwarenge kurwabake abwasa mesi otanya gocha ekere anda karwalite osekera anda karibuya tocheti nonyene tukiri murakiri tukerio mesi na lyote teri ikondo okwana omugano na nyagosira osubate mwende gete kurwara kenyore kento baraga ande tuachete tuatete nga mogochia ona nali anda ga chakorotu mata mayanda yes amayanda mosubate mwende tomokale tosokaga atwaro chongo mochio mata abantu baruana tikana no tikabona bana siasa boka turatikana mwana siasa era nabagota banga siasa is everywhere but yabona mwachire officially asomwiga bwoko mwenyu yo mino moko betane biera kabisa Okay, mambia bono good morning and onsi asoga natoka kutubwate karibu sana asenjiro wikero na mashabiki tokorwasa chinsemo chia diaspora karibuni sana ime na isko ya Gusii nabo igo ense enkima ya Kenya na isko ya Kenya sanga amona intwe ebirengira byago emambia ya bono elintonyara ko batogo semania twaroche nabo igo wetera se wizara yoboremi ntwaroche anene cooperatives bono engeria egochikwa bage kwenanwa ase abaremi bekawa kurwasi shiringi 200 wikira shiringi 53 that's good man kabisa na kiro chitora na mogono tosemeke kawa bono ni chira ekerengera kya AMISI na ke naro enganeyi gatware kerengera sana tenga obuyambo no bukarasa bali bekawa no tari abekawa yes nyana abe
chai ngorarira bare sanero ke bonus ya batango tagora bare chai but lakini lende bonika asa matuka bwango ikora ngama yana ari motu okwa wo boyo ama yana ari motu yes ama yana mutu na lekero koro mo konyi mo rayo wensa engana ya yawa chota nga ratitas aligeria abantu abechiro abaligeria chiro ebona ikawa ya chakire ikawa bono ababibekawa ndoche bono no ni ndoche paka toche tobabwatisie Tosimeke kawa. Haya, mbona sana mambia bono ande onsi asole sanga amona intwe maite goteba egento DORCAS nche. Yes, na serikali gotanga yabekiro muroberio. Liboria ndine na nguchiro wikira nasinga kichiri chibwenereta. Okay. Anda kena baba goteba ngwa babekire muroberio babekire murakini tego ikira na lakini ngocheri yakirana. Karachinga kichabe abange barosire batogoire chai ne kawa omete kawa abange mbasi migete kenaki nete gocho kini boni gateyo in fact asoro gongorwa Gusii abaguso sana tunyore bimeri bikonya go fed bikonya koruoro ase migondo yaitu ntwa twari tomogeni gari tukogitegaria Jumanne twakwanera igoro ya oboremire bintu binde some of us DORCAS egento gia tosometie na amahoga piretram ayare gotorobia kabisa tuenda mugondo twatora yasimekwa chibeza chiacha bonus yacha umushahara ucha you know biakonya ngora agachagasira rero ase chitundubali osene chitundubali chiria sto agapimire akuna no maetinga AMISI muna natari tinda ora maoga agasimekire no chikaunti chiro chisimekete chikaunti lakini Gusii akona aya eka unere ya chikabura kama agachire skuru amaduka maiga niko nakaro mugundo gete yani eka omonene sana eka AMISI eka yani kwa nganeli nani gete lakini ekawa lakini boni kama naenda nanyora nga teyo kati omanyete nga wateba omoko nyuma rebensa tango bukurumi na obomborokwa no mato bomborokwa mborobe oboroka na bono bwanyara ko bugokora anene ekemeri gosoboremi ekemeri gikawa onyora nga abantu barochi broka gatigaria bakorigie chiro mate chibroka chirekerase kabisa kirase nchiroro na ndengoranga ananase omoremi buno ori ukareka gali tamanyeti era wana mokonyo mosama ona kwanyara abasamaria babo yabachire bagota inge chirere bube maete yete lichimboro kwa chigotume kasa bando ra ubonchoreria ne biashara bye chiombe na bamanyete ninki maete sikwana na darajaria tane tukulie chire chiombe lakini ochego chaga mpaka kwa namba yaga asomubekano chinjira chiri chigo so au chidaraja baga kambara ali kuyana basacha batene negatika kabera na wago chitenenia ngari kongeri na kirana enareme ena ko tenga no to kurure chiro mate rere bobepi yeye endo nyabera ruweri gunane nande bago korera alipi to goike chiro abatanye chire saligete esali na gote yesaligete derchi bone ye tata chombe chira ali chiro chingiya eye to goikichire ete kugorwa ona wakorera ugaria kwabunerwa magoro garia kwebweri bunane echo koiranera ona gwatanga agujina konyekire mapema umaite bono January abantu nkori gibare inchira bakonyora school fees akora no China narojina chitoni kabisa chikoni wali town chi nyingi chingoko bantu ngoni bale lakini bono mete amagoni narago chiacha aito mole kabisa otatiganti tanga ono no yarenge January rende no yingare ochirigie chitiganchira niko chinyomba ndiginchere ndera nyara ko bayongo nyuma ta January ne rito yebegeta sebirenga libite nagenda no nyasi getegaria asomonjorere getokoni chishati chinkiyiga wakageta getali gata baba na gikwara ta chishati chinkiyiga lakini obe gwachire ta January umete ninki tabe ndo igetuko bikibirenga ngaki umoti nyoyo go komna kabere no kubemije ngabo nakoranga abantu batumira kabeza kali base biti ku January baka December kayalire bono iga January biumete nawo teti koronga ebirenga bibiri byali ngoka ngaki January go ikayombe no mugaso go ikobaro sana bono abantu abange bakaraka ni barabugete bono mugaso ori gwakire kwaraboka gwasusana
Abanta bo akabatenga mitobyo mete ya. Abanta AMISI kero koligereri nabaja yende. Kone gokorera motinyo komina kazo bwati besa January nali oracho gotenga no bwati. Ikonkora nga ebe ni polite ebe January ebe motinyo ka okane. Ndo chingana be bintu ke ko bintu bya simbi mbyo mete. Bintu mbyo mete. Ebono aba Kenya bona nali January go chikoba Angong. Ebwate chiste asisa. Era sana kwa ndo motinyo chire kegima abandu batanga January gutware metinye ibere. Itatu. Ose tatu. Tenga iwata chiste asisa upstairs. Apa January. Mid January. Levo kiwana toikire. Ya katikati. Alright, mambia bona kirangere kiago sanga mana into mambia bona turarigire babero tatu. Abanyare ko bagotanga no bari me ya umuroberio bwa umuroberio bw'ENSAKIA emambia bono mashabiki mange kigimaganda to bagotobwatia kurubasa chinsemo kefa osoro. Good morning. Kuruchinsemo chiria chia county 047. Kisemo cha Panari Mombasa Road Bwakire Buya na Kimore. Tangana wale ngoro ngoro Gusii na kole to murobiri bokane kianga abana banyare ko bagwikirana ase chiskuru bono no kwirana no gusuguma nande juwa kali kidogo no gwetoma baba. Nande naranga nabere buya mondo kwa beka na umurobiri byiga kurari bogo. Yes nabe kunyarika no maita na January ke gwika kumeto umwana go na grade 7 maiga na kwanya kuri kende giga kwanya kubeka kando at least na irende ga korangire guche skuru ga togotanga timbu atikende pi ndakoboringa yugo chakera rende atanga ya nche bono korwe sabuni kere kiam aigwe sira wata bego no saboku gan na kitokori no chi basari echi ichigo sira sake sana kabisa just a fraction yenga sana ndebo no onye ne chi county so mubeka na so mwaka ulinya tokobogote twaro chenga chi abana bange banya tokoba konyora between 3000 5000 yes bone chume de chita kolere tam nchigo kolera tam ejine jogo totereri tuga iliago manyana na omwiburi nyare ko bokwene kia nganae kweroberi mapema kira kweroberi mapema na ina boko nyara ko ba agugwikirania amagani AUTA ngana yo the last minute nero kunya koligenga ya kumendaje. All right, na rega iga okoro kwa Jared okoro kwa 1% Thomas Bundi no oyakoro kwa William Nyainde agotanga. Good morning guys, I'm with you live from Chisemo Chiakatari Doa. Good morning, asante sana William. 1% Thomas Bundi korabo machoge kerongororia niko tundi ndani na boigo Jared Orure Matureti koro Chisemo Chichi Secondary agotaba watching omurobelio bw'ENSAKIA mambi ya bono Richard Manki koro Chisemo Nyamira Counties agotaba watching live. Tunazidi kubarikiwa. Tais Matinde good morning, we are watching you live from Nakuru City tukiwa na Collins Kemei na Philip Sigoi. My greetings to the family of right. Habari imefika. Bara vinaenda batomire. Margaret watching from Enduma kusurengi yako rwayo bonchani bwa mwanchani kondani na ritunda green omwana zilizopendwa atambose Kerario Joseph Eric Osoro Victor Savosi Magoto. Okay. Oscar Pierre Jami Sautayonga Kurwa Masaini watching live. Rebecca Bochere Oinote, good morning. Mwense desk members ya mashabiki abairi abasani bila kuwasahau babisa abaye pamoja na Mogaka Oyekale Bukurwa Kata Joshua na Faith abana baye wishing you a wonderful day plus blessed weekend. Blessed weekend too Bochere. Na boy gonere Lion Lengule Conchetere takurwa Nairobi watching. Asante Kegima Nere William Nyainde. Good morning guys, I am with you live from Katari Doha. Okay, asante sana Ambassador Karanja Vincent with Isaac Mose na kibwa kire Sakia Friday wakire buya tori live kurwa Nyangusuki. Si asante sana Kegima kanda utuma SMS ya uso chumbe ya Grace Ngonya uta watching live from Kijauri Nyansiongo Elkiosora takuruke umburi taro niko ndani na embusringi kurwa bonchari na yunanya bwatuka Evan Simbaka watching you live from Katari. Good morning ngora ya neboche aria seito Nyamondo asoko mosiria Samuel Mauti Seme
as you lay him to rest today. Okay, na intweto atumire ngora hitu kuruga igalita sene Ndizi TV atumire ngora gocha ase enkai ya Nyamondo. Okay, asante sana. Na reja radio lema tuleta kukonya chichi second school asante kikima ase gendera kikima igo mwanchumalia so gotoma SMS yao eno kumochera ta good morning watching live from Isebania boda bwa kirebuya kikima ko kaneria mamo mwito patseba kwamboka orebiumbe nyamwanya bando atwale mambe engia pamoja na home church biumbe SDA church. Happy preparation Sabbath day house levy. Mimi siwezi support hiyo, maisha ni ngumu na tuko na nyumba zetu. Onera no mochere atenga akiwa some SMS iko smile iko karanga amis ono mokenyo omigira watebeke maende. All right, yora sana Oscar Pierre Jamais uyakurunga Peter omo onyanyimbo bwa okoenekia buna amangana alia yemisitu Kenya Forest Service. So ino munyanyimbo kuendeza kwa bogo sira kuruchisa mochiria chia Transmara Masaini Naroko County. Good morning Peter Wakirebia ande onsia sole chapa kazi mate ando sia sole kwa bikirwa sobo kwaleri togota butambe ngatema na wikira nyorete impact kabisa bantu bamanyenga yaya DORCAS na renga bantu bamanyenga yaya se school weye at one point the principal neroro yakarukirwa AMISI at one point asenkeye mugaka naroro okarukiru Nyarebe bono igona litokubwaterana buje kigima asa kware kwa beka monchererio ariara nyara kwa bakoenekia abuna at least amagendera nyare kwa gagwikira nase chinsemo chons. Good morning, karibu sana chi county cheito mate Gusii tubwate chi constituency Kianda ase county ya Kisii nechi ward chiroro chonsi chire chi ward emerongene na isano igo ekerato gocha ase obokoreri buboteneri bwe county assembly bali bachorire bakire kura aba MC bale emerongene na batano kwa menta bali bachorira mone byama na bali bande bose ipi ase county ya Kisii tuwanyora omubaro bwa aba MCA emerongo etano nebere nomo 71 MCs abagwisana sasa kwende yo banyara kwa bagwetia emeroberi kurase county Nyamira ntuwaroche ebunge elia yanyara kwa begwe kanya igata umuroberi oyobono likatukunya kungusana na gaiga ase endemero ya keroka ne chiro intutwa yero koboko enyara kwa municipality etenenere. Do you support her? Okay, konye ke kore to marembo. AMISI kende yo se kore to marembo. Omete konye ya letire akabirire gitakabe konye gasore kwa bagali. Kwa ye omete kwa tebagai ga pale ye go gotamboka gega Kisii County Nyamira. Bono konye akabirire gitakabe kabere goswa na boy gomete kra ekere ya chire ngane echiro. Yes. Ande ro mobaga serikali jonsi echikwe mukirigo. No maite kimetinga abana siasa bono abono bagutumeka ganta kuba imukiribirira litayo bono ndoche nga mbija rende kwanye kole to malembe rente bwa matobye kae gatie county ya Kisii Nyamira digebe municipality lakini bono nturara naruju mo gavana we county Nyamira era obetirese timaiti bose county ya Kisii Pancho Morigelia asentunda yagatate mambie yabono ngo sanga tole nagati yabarai anene inere nkwana turaje beto kwanda tutenga barabu yariganire koleto muswada bwo kwenekia buna municipality gose echiro ya keroka inyuranga ase etunda yagatato kusanga tole no MCA bwa award ya Masige East Michael Mutume nabo igo oyobo gusero akoro kwa abuga asora chikoba to gusanga amonere emambia gusina barabu emambia bono tanyara ko bato kwanira abera tutanyire ko baga wikirani gwa to inyorenga maite chiparanja cha korosiwa mbure kara kirake ande yeiranete naro chetumanye tie mpato tebinga abanyakonda bado mbagendrete amone miremo se chipara gusina ande bangusire mbe batabire nga tokorosia yatubo tukobogima na ndokoranga bono teaturatine nake ekino mete ne tuboni gatego tumunaribia gatu irio mete yarenge Messi
Kabisa. Ya lingirino ya bete korali babere ni. Wone ne akawaida roche gutumugoroba. Ande aratiga ke matukabera tato. Nabo sanga mara intonya kore o momenyi we woda ya bogusero o mheshimiwa oino ngosanga tore amonere emambia yabono nabo igo o mheshimiwa Michael Mutume kurase ward area ya Masige East me constituency ya bobasi atoranya ko kwana igoro ya magendero as ward chiaino na abo igo kwenekia unatwanyara ko bagotwerera ai babegete maite chibunge ngo igorukire Ya motinyo kabiri bakwirana. yes Ali bakwirana bakukora mutimo kobo moke kuse mutimo kobo moke bone. nkoranga igasiona siasi karengio maite nonye bunge kira yabunetwe na bakobera iskoro cheno ange mitinye biri igana ndi bamakwiranira Mitinye bire ko metu bachite esi kubona ushikira nchitariki 13. Bakwirana se ibi chigasi cyabase bunge bone. Lakini bonega no barase merebo yokoro tota ebinyoro no bare binyoro konyo torara moboli nga yabere abatenga nemirema tabatenga ntwarengene bikaro kolende baro barasi committee bado konyara bakorarangeri kamete merembo ikegere ne serikali yes ese wikegendere bale mete bintu mbire bidibita biterete mono na bako bekense yes lakini bidibiterete na magendo chibasari barororo bali maisobo naye morigi morayo ino sai no ara ondabo biona sana ato makresi myo tenga ya Ndizi TV ato tebia mano mo bwena to ko binyoro nga yore njena ya korora igabu go tori korokana akobuli ngo tenga ya na tegerate TV gete koroko Ndizi akare komiti ko nta magende binyoro kya go bana mo bubikira bibere nga bona naya biona sana areke koronga bwa kire JOSEPHAT AMISI Joshua AUTA na DORCAS KEMUMA omonene bwanchire obomoyo bwaito naende aserero free friday ebwato kemeya ENSAKIA Ndizi TV bonsi balie bare nobo kendu na tomire ngora yabo gochia sebare akorokunga rogo Chris korwa bogusero raganga live abarali bonsi omokia noro no ganeirie asegasi gose noro asegasi bemana sana Chris arogo lishapi kiliko sana kabisa kurchinsa majara ganga tomtenga bwatira bwabo maite wono kora DORCAS nga tu identify mashabiki itoke gima tora nonye etugeda igarinde bono ingirero tora banga nonye kwire nebesa ne bora ntoko kora nonye juiskora to ingi bona abo Chris yaro umorasi nyuko kora nonye kama ite yasa tomajane abantu tweru kuru gaiga ndenga AMISI njenarure kreatia kama gia soda kabisa kama yani DORCAS kwa maana yaro urure kangume sorry tai kangume awongo kangume na bokoro kangume omaete kangume kwasara reko enda mana soda bia sana kera bibende omaete ko kobeke speed governor ya chiko chiramo ere shirire 1 to 1 unless wakorekana katika berale lakini kubate kanarende nobo manyema yete ere shiyo ebe ko enda bana ko bari gitora mashabiki to kwene kyanga tuanyera ko bato gosanga twara chamo na twara kwana ni gaiga dokomera na litano watangana akubweka ni bona nayo ringora gari ona gosene omonto mangao twara omerana na mashabiki to bagendi baito matana nyore rambaro bakora to bogori no para gaiga iria ko bogori agwakaniri ga bona ria watanga maite ningo manyete amene no wakwatika na ngora china bona da ko dengo ngamoire besata ai bueno ngorako yes anya okorasi bobari gitora ndo cia semore bangina mbaro gari town bagusambe bitu abana gote ngane yo gusambe bitu mando jine biashara bia sana kwanyerengere na nyerengere sana omaete town yali sikurigiriri asa bantu 10 bagweta ikera bugucha kumuramura iga chinsa 10 na mogaria asa bantu 10 bagutara ari town bane gutwara bari gituma bakoria koboko sino maite getumaire ngakire bona na ndali ngaburi mungina gitega ari ngumuroga mama maindi goto kansari ya se junction ya kwenda cathedral and the AMISI getumara rogikire sarasini na hoyo igori ile fixed nana kama bure ngatoko putara nonye sano ngaya na bukaro mete kyaringi ko kere 20 tokorera ono kubate bituma iga kwenda gari kwagora sene 20 mata sege tumeka moro sene shilingi 10 ine faida ne faida mete anta bange ba tenga
bawo tibasiriri ega chigase chinke barengere tinga batetiri chibesa chichasirimo Yes. chiche chinyinge lakini mama yetu beke komi aseptuma emi kanyoleleza Osara nyomba. oboswara nyomba tukuraranje Etabutoiri. tanachiri Etanachiri bangende yos. Cash money. Yora sana. Naambia bona. Aha. Sanga para into mancho muri kutoragenda somo tiko mwenge kegi manto koya nanto so asensemo ya kabera stora chikobato ko murekera anene amagazeti bunere botambe igongo chinara aligereria igazeti eri ya The Standard. na inchengo chanatwale gazeti ya Daily Nation abontra chikorigana ya mo airo bolito ase amagazeti ito to basao sukado skogendare yatrasa ase madukani tokwedana tokumanyamangi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwene bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke ibere na nye wanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram ange ne kigambiro ya Kisii gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogo nkorwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao muna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge Lero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege ti ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no mulbeli bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime Ndizi TV egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwa kana ngora boigo
bono mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwigira weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko ba Krisimi asijina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Ndizi TV ubwenso bumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere merimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwa Krisimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eliyo mwano abigati yabali abake baranyora gisemi chibirengo bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mu bayisaine na boigo bwatu manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya nyanchwa gusoba Krisimi Porters Haven Premium School. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
Entunda ya kabere situguchuka batukurigereria aria nyareko bakwe wari bagaria bene asa magazeti imambie bono omoroberio bwensakia rituko nirie juma bakoyoroka members ditima eti tukeri members dinga yarwete members day kana na kinete kuigwereterio nituko okumwikira na ase enkamwense mapema mubange usimokole meroberio kubangisa nabo igo a weekend weekend. Yes. Kabisa. Bona abantu basuri kuruchikasi chisema o bachamo AMISI ko karagaga oikebuo bwangu mapema. Mweteme sense moye obokora libonde asichikasi chinde saa 9 iga basuri ko nganya buchichinka. Tobola into management yetu sene meroberio sitwaye kora by saa 9 Friday. Meroberio ya. Tuenda na into to our members. Kabisa mbachase chinka watu wikirana kabisa. Mate weekend no nyemenu ko temere go chenchi nchiragete. Ngotemere go chenchi ekero atokorora togoso ase weekend na botokorora no nyemenu go chenchi. Onye weekend kima mwalire na ino mochere mboki mana kende rora na aiga watotare no nyaga chabati rero manyete obosi mborororo bogo chibwa ba rero na bokori gino nya borio boke nyare ko bokoroga iga oende pime no nya mabute chinyeni na ai wachenjia ekige koro kwanga ne menu bo otango bogimo bwa kongera mono na ai bono kore musbati koro mukungu ali ase nyomba na ikora aligerie menu mayete DORCAS na beko nyare kangi weekend mama ntono bokima bakora ruwa kabisa neje Torakana emenyo rende baswatu na bakoligereri koma no rende oligerie emenyo na AMISI Oba tezo koligerio bosi o iso koligerio bosi obiche batero kibwa baigoro kabisa ngora nemia lakini obalega 90 ose 95 akabosi akake chabati ngakara DORCAS chabati komi ngai ikero migete kabisa totebe ni komirende kimora abantu rero batano iga yani tokomina igo kero montanya no chabati bere na kobori AMISI no ntokaneti lakini kubwatina kimo guko ori AMISI konye korebia na boko kare kwende boko ro sie menyu ya okira rituko na kore bobe okimabuoka kagichabana bararacha menyu na utochechanga autochenjeri motwe biratoke asa bono toite biribiroro tika bana barikirika roro kagichambara rancha nantochi kuiba Maito ise wate banga baro chenje menyo ko monte kelenga kibono ngangwe aben endagera nere bwa tobote AMISI kalento akalire chabati limo mwaka umatengare bona igarero ujuwete kona iga kwanya no chikorandu para ujugonjo kaiga mandasi rero nakoni gukwana umateliria ugutatuare kwene nili tutakaumira nire ndagire iyo njaringa no unless wachiro hoteli ona hoteli umaito kulenjeraga iga tuli kunya kumira na hoteli ora na kia mandasi yale sikuizi no gweta para kando kaiga kwanya oro muntu na bara osetia me kabisa nyane kire tariga bona how do you survive DORCAS na anda na mandasi kuwate weza AMISI na kunyara wikirania lakini bono ase ori otabwati bituko ryare raero sinonye negitiri kyao ije kabisa wari kanisa sabato yao mambe mete toli kunya goswali komono kwa ende kanisa oche gitiri kyao aye karansati Ketole madene kia saniro ke inchira nera bakoro ke rusiri gosene masaba amaganda iga ke rusiri kiabe kuga ne chingende igere shwe ngiya iga madene ndagire ngiya sana ndagira Nada ndagire tine ke teritwari Nchara tere o machere tuwa yes mtunaragira mambia bono asante sana Tochina mashabiki manga kwa tukawa gusangama na into mambia bono ngo urigere tole gatiye birengeri bino na mabori na kirokende uria obwate comment ya mambia bono wetera semitanda yito yuranga na tole live Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website www.ndizitv.net wetera SMS 0792192834 aineri namba yetu ya SMS
igo machupo na wo sangana into kerengera likyao gwitira se enamba ejo babenye kubati bolirinde na bogo boli gwitira se namba ejo abo igo no totinga ngoso atore asensemo ya magazeti tanyari kulinare iga airo bolito ase eri tukoria lero ase gazeti ya Daily Nation AMISI yara chararire meta mangana iga ya digitali yes abo para charo ko chimoino ekora na go chimoino nanya kwara osango charo kale kera manto magana tapete emigwanero kora igwa ngaya ya nchina cheta ATM kasoye kadi ngabeka ngante kete korusi 4000 chigasoka 40 tima doze binte binengo babire practical akirinde mato monto ndiro base okobara nonye gutara para watanga ntare konyora nonye 10 in fact monda gutara para kabisa ligere tinsa tanga na bira nyarekane anyore 10 yeah mambia bona anyway ase gazeti ya The Standard page entangani nigo kwanera igoro ya okonerwa no korwanwa kwa gosogosaganwa kwa borokia bono okokwanyare ko bokwirera ekyombekeria ya okorika aborokia agia TSC kunyara ko bage kungusaga tia bari muhabo bagerete ko bakogosererwa obugima bwabo asomubwekana ase skuru ya Isongo Secondary yegotoka ase county ya Kakamega nigo bono ekyombekyo yetiesi ekianyarete kwa bagiko bangori nabo igo kubanganya abarimu 15 na babere kurwase skuru nyuranga eskuru eye ya Isongo ne skuru eria mwancho murigeria nyara ko bagikorekana bene nga abayibori banyarete ko bakwemurungania kwagikira na skuru eyo na komosokia na komosagana omwarimu omonene asikeria gotebanga na machibu amabe anyara ko baga kwene kigwa ase amatemu yekerasi ye12 nyarete ko bakorekana omwaka ori bono nigo ogumoichano omwanene ogerete ko bakorekana ase skuru eyo ase abarimu bosipi abanyarete ko bakorikwa ne kyombeke yetiesi banyarete ko bakwegwa okunganyiwa marube yo kunganywa kurwa ase skuru yabarimu batigarete bari babayibori ba PTA na BOG ose BOG bakoroka BOM abo batikaita se skuru yo bono mete barumba obwete baronto baro chobotenere skuru ya anene chi sponsor bari bako wetera se kanisa bagosaba kwabera bagateba iyo nenganenge sana yakorekanete tuabone toko batokwane twensia sobwamo ika toko punish mubaro manene bwa bana bonaba chinkwana mesi ya chachire gabo kolere chinkwane chinja wante ko korekana nyuma bayibori batare mu kigetambukeri umete ko rino ko mwalimu uri bosoko yani moko yani umete mwalimu we school and ni principal mwalimu mwanene inchirasu umetukoro inchirasu nabatatuare na ira nagali kusaba no bali mbaira nagali bago tuara bolemu omete bararore mo ibori onde babire batatu bataye ngati batantora bana baito baegose kwarorije nakige kogera bali mu abaiga yani mbabwana tiko goserere binchirega rinkwana chinkwana ne chingi yangwali kuirangerie barasa baikaranse babora nibuya ngana kinki kyabe to muchono ngayoberete pero maete ewe vunere gochiacha skuru A ya etire skuru B ya etire C ya etire inki yakora into D taraita ndogokana ekerengere kineki ya mbiyaba yani mbiyakobore lakini tali mbiyakogenda kwemuke esheria maoka ino kumosoke kabisa bono ba mosoke nane kibaraga ni bona ande abamwe iron mbamo sawgeti no yogo chorora awo chakari na chitangutangwa agocha no boba misi yes bataete tina ande ngakira machiburi ya guchikora liwa tago to kangomete tagocha kyagera tamaiti kikira munyo umete bite binde anene AMISI nomba umbari komanyanga abana baito bache baite mbamaite abana konyango kora bali buyera kini matemo na bwate challenge chaenda te abo konya ko weta buya karanga ngo ayagocha na bona twara AMISI B kini amatema cha kwanyora ngatalibo ine marking scheme ya kwa bwana alright semambia bono yonerengane nene ire ribaga ase gazeti yo entangania sabange baborokia anene abanene bagera koba bakora emeremo yabo babwate chitangutangu ko bwate kana anene no bosaga ni hobanyare ko bokorokana gati skuru chinge miasi ya Kenya ase gazeti ya Nation engane muamu nige moleketenga ki
kiombe kirikyo use evengeria IMF ono ni kibona kibwate mirubiri ya eneseto ya Kenya asibona aba Kenya bagochi ko akana ebango nyingi wose bakageire gochi ebango kageire gochi comment kana ase aba Kenya ase matuko ari motwe ya maiga ya IMF implementing international monetary fund yes international kile kiombe kirige koena na amakabesa ona yatenga Kenya irania ikiritwa koeta irania mate na Kenya nerege ko na pressure igo na geko ndoka gite kunya korambali ebango bona abakenya bona yabatenga abakenya yes obororombo le moto asibango bangone chiko abanyenengo to sababare basa yaba nekageire gochi wago comment kana asekiringani ge kiombe kibono kiganetie ebesa yabo asibono chi bilioni chi nyingi sana asense ya Kenya bono ebwente wakana ikiagira njasabite ande bwente wakana bayigona nige gazeti yemolekirite igoro ya abalimo igoro yechisemi abalimu abanana ase chiskuru onegane baganirie serikali kubwatuka chibesa chonsi pe bate gali madeni maiga uchache chiskuru asikirina libaranyale goikirane emerobiri ryonsi eganirie ase chiskuru asikirika tengani gobono serikali ebonete koru chibesa chonsi pe tigari maiga konya bangire mba mente school fees mete serikali njate nabo kongu ande ya irorire marangi gotenga mwalimu teyo oganiri komenta besa nonya ne tongoro ochiase omwana wose abaibori bali bawakana chibesa atenga bono besa te mo chi komenta konya go komenta ayebone bange kwemukeri gwe gitambo kere getindikeri chiko bono nabali baba besa ke batenga bono mbaga neti serikali na yarebwa tuke chibesa chonsipi AMISI chonsipi yarinde banyara ko bawikirania bokoreri nemerobiri ya kiralituko yase chiskuru chijiriko na capitation yobana ingana nere yomurikira se epeji yakabere asibono abali mabane baganire serikali korwa ebese ryons bikonya challenge milioni ya mo ase skuru tutabona mo wekano ya nyakiarambe ne babwa tuke chonsipi tichikotikana na wanyane shilingi isiko nabayigo ase epeji yo nigo yomurikira tigoro yabalimu abono 15 babere be skuru yo ya St Gabriel Songo ebono yo kutoka Mumias East babete bakuruswa ase skuru yo kubatakana na mamocha osene kwale kirikabete kwale kana ase mwalimu mwene abete gakuruswa obisi na baiboli asinchira itali engia asebono nyana abarakiwa twaroche bago chingira kabisa genda baiboli na matoche pigipigi nenga nando che yaberege kogikiriwa na abara igose abadaribeje skuru iyo korende nabo igomba sabeto kwabira engana mbi yabasa beto kwabira AMISI to abogwanje na magoso negente kyoro kirikia tengantu amochete pasabiro kwabira bana baina baitombe ajikumia one kyombikirige ukolika bari mu Chesi babarora mabira babairanerie abana babo ntoro chomo director wichisemi kurase county ya Kakamega gotabanga bono ntugane dira intu chinkaki tujara ko ba to kora chingwana amone kyombekeria ya Teacher Service Commission ise yomunyakerogo Nancy Masharia yako bakwenekenga murobe kibono barachiko bakubwatia anda kweneke buna balimu abaye ose bali banyara ko bakweranirwa ase eskuru yo liyo emerobere chisemya kera litukenya ko ba yekogendera ase page ya Kabere Junior Secondary chiskuru chiria cha litaniro wachirogete Junior Secondary chiskuru cha secondary ya Soboroso Wono junior secondary aba nigo bono bagotanga babugate gosobote nibechi sukuru echo babugate chi tangutangu chinene ko bwatakana na serikali etaranyara kwa bagikoraria bene emiroberi nyare kwa bagikobeka elio kwene kiabuna aborokia banyare ko bagosiba nigo achirimaga ya maberera anyare ko bagakorokana ase omochakano makoyo na boigo omweri bumakore nyato ko bogweta asabange baborokia banyare ko bakorobekana bagota serikali moto tabitokore emereme ya somwe koyo mobweka elindo tunyaka ko batoko beko kubwatana bateberenga
no confirmation, no signing of contract. Watabirenga onye muri ko mugotwenekeria emirimo yaitu ase permanent pensionable tonyara ko bana ande to gukoro kubata na konde buna kuritua korete ase umakoyomo onyara ko bogweta no nyana bonigo eserikali gwetera ase wizara yechisemi igotabanga amangana mbiyare. Hiyo ni kelele tu. Maneno iko sawa. Alright, ase peji eyo ya kabere no konyorengane yekwanera ase boigo goibotenerwe county ya Taita Taveta ise ya omo governor Andrew Mwadime anyara ko bakwenekia okoena na emiremo ase assembly permanent ya borokia baria bebirasi bya ECD abarimu gosaborokia emeya mona 50 abanyara ko bagosani contracts cyabo nebanyara ko bagoswa somorobeli olio permanent ili bagenda ko bakogenda mono bokoreri bwa basepeji ya kabere ayo naranyare ko bakomorekerwa. Okay, bono igokanye serikali atemero biriko sawa. Ntubuna abayibuli. Tatone kya bana bayitu bachiri school. Yes. Tumanye by the way bairande tare 15 ali bari kwirana. Abayikwenera abande basuri kwirana. Ama chibu konyora sokira kipsia. Machibu. Bado. Bomera na roje moto. Tomoro yo CBC. Yes. Ntomaiti na kyo ntoranyo bwatana ya kobutonyo manyabona to amaite it's for ngoto irire ngakyake ekyagera onore mwako kabere. Yes. Yeah. Kuruba kora kepse igobono ntoganyite toranga keserikali utuba kanyomete bairali skuru AMISI ngomba bwatemero biri bwateme ana kwaro chomorai wensatetenga bana mbate banga urani bayiboli mbatanga mwana tabwati uniform. Yes. Abeke konya kobeka ku school. Mete chi uniform chache nchitio mete kale kwa swile junior secondary kobeko le sigati na karao. Talibu na konyo kobeka kanyansa ni uniform ngo chenchire kubona linde mura ya gatenga anchira abana bache buna bali. Mene wala bayiboli mbagene to bako ko erobiria. Yes. Nabo igo ase page ya gatatu egazeti ya Nation dochenga igemolekirete igoro yomonyaroka oyomo korwa inseto ya Kenya oyubona ore ase chinse cha Michael igabona nyorete obugui ase omorobiri obwe TV oyomo oyo oligokorekana ase enseri ya Sweden oyibono manyekenga idols show Sweden TV bona bete omobui asibono aba Kenya bari ase chinse cha Michael ba keire na kwetogeria omonyaruko yumanyekana Kimplay wanyonyi manyekana Kimplay wanyonyi ni gobono aba tomobui we omonyaruko yabate myaka 19 abayigoni gare omoteri korwa ase ense yo kerega menyeta ase ense ya Sweden nigobono anyorete wi ase aba Kenya betogeire omonyaruko yo ase mirimo emia abeire ka gukora asoko balentera kwimukia ebendera ya Kenya igoro omo orai okabiro morai wense ya America nere United States nere President Barack Obama na nigobono bago kerete monyaroka oyo asiba motogeti kegimana bayigonere mo prime minister no manyeka ine nere Rishi Snack nigobono bago ketu monyaruko oyo kegimana kumochengira awonse nigo babwate emeri kurwase orogongo rwa Kenya. Yes. Mo prime minister aboigo nere Barack Obama nigo bwate emeri kurwase orongo ose nigo chisokoro natebe lineage ene kurwase orongo rwa Kenya na igase gazeti igage molikete ko abaja abanyanyimbo abono babete bagoitwa na biga bande gutigerwa ne chingoma ase ensemo ya Mandera county ya Mandera asibono babete ebintu bibiko lipwa ebiripuzi yabete biko balipukira ase balenge egweta bono nengana yogo cyane mete seto ya Kenya ase rogongorwa Mandera AMISI abanyanyimbo ondete yogotigwa ebana abanyanyimbo abana injinigo bako babere bako bagochere no ababisa bayiga batagitiye mwarembe niko bona county commissioner we county yo Amos Mariba bono atetenganigo
ebunde ye mugetie emizigo ya mafuta chi container cha mafuta siyali gwita Kenya na Somalia asibono omubasukano yobete ko kolekana ase twasirete abanyanyembo babere metanyembo bale ndete omubaka wa Kenya na Somalia mete apatroli mbali bawaka goikomete oborende botingiwe ase chinsemo chiri yes na okegera chinsemo chinchimanye kainenga sabere chikonerwa sana nababegu bobosaria county dolende twa yes no thrift ya liyo sikuriga no thrift chinsemo echo na omochando bwate chinsemo chiri northeastern county angisano iga chini ko chigotwara omochando ntwara omo waziri boborendi boime na rating operation yokoreta omorembe koirania chitugo chiri chanya toko chikoibwa ase county Elia Meru Isiolo Marisabeth ne chinde nonya toko gochaka oyo tore no gosemerenga nonya ko bokoreta liga saligia inda abantu banyara ko bakomenya no omorembe no muyadoreka omorembe no muya kabisa na ntore no gosemerenga no chigotogikana. Alright, ase gazeti yo epeji ya kabere gose ya gatatu ne kwanete amanke igoro ya emerobelio serikali ya nyareko bage kobeka gwetera se wizara yechinde bero kwenekia buna chi title deed osama sakaralia akwenekia nga obolemo gosino bomonto ni gobonera chikoba gie korigireri go amasakara yara chikoba korigireri go bene ne chio bisiechio ekorotota gati ye chi title deed cha nyareko bachikwana no hichitali ase nchira yobo ikirano nabo yokwaneka nyareko bage korusia bande bonse bali bakwenekia buna na bagosira obokurume kogendera ase enyomba eyo ekoenekina nyareko ba gekobeka amangana alia arengete chinde mrase pechi bado chi asepechi gatatu ne kwanerete igoro ya enchera enchera abando sekiama kia ODM igego endete kobage ko gikeria serikali ko bwatekana na okoboro ko morembe gose ko obosagani obanyareko bokorokana gati ya abarai bekiama ekiondo muroche omo secretary general Sifuna Edwin Sifuna chinga kibona ariko baga gukwanera n'abararia chinga kianya tokoba wikirana ime county ya Kisii engana eri arengete okongusana no kwanya tokoba korokana gati yo mo governor we county ya Kisii Posimbarati nabigo omo MC gose omo chumbe we constituency ya South Mogrango Silvana Sosora mangana no akwanetega we page ya kane bo igoneiranirete engana eri echisemi ase atebiringa bono bali banyarete koba bali banyarete koba kwemurungania igoro ya machibu ayanyarete koba gosoka ya ekerasi kia 12 na bekerasi kia agatano na gatatu mbachi koba bakoganya nande ase amatuko 50 nomo erinde banyarete koba bakora uburingo limanyete DORCAS ki complain chiro chiale ngororo otige amatemo yale ko bagwite held batebete amatuke 20 banyara ko bakonyora amachibu osengo bare cancelled osenaroro gati chikuru nchiroro manyete ituko ngari yarero amachibu ayo anyale ko baga gosoka nonya abwate twa mone serikali gose wizara bono bachiro korobo tukibaranga ubembo arengororo mochando tuyo tigabaina na kwerendiyo bono mbaroro bali ba complain it atanga yaya onyene skuru ya complain it ga file petition gatanga yaya abana baito ndoche nga mbama keiribuya machiwa ya mwa council we are against bono ayo chikombrene bune icho na cyo chiskuru cya chikoba chikoganya asama tuko 50 no heliyo kwene kiabuna nyale ko baga gosoka agati abone iskuru nchiro to waro cya community gatana kieko nyarekana abana bose bibanyore edi igobona bali bataisane geta amana machiwa iyo bachiko bakoganya ekero egetambe likwene kyo sama tuko ayo banyara ko bakwene kyenga amachibu ayo gose banyara ko bakwena nwa amachibu ara senchire bwekirano okay ase ntubwanto nokanyanga ma chibayo na chigosoka na barabu bagoke buna bande bagoke baro omete saye go tenene kwa mause machibayo go tenene wa nkwete wasi abayibori na bana bakumetinga oroche bairanire especially bali bairanire chiskuru aba class 8 nabo igo form 4 mbara ro wikira boniga babwate wasi ometegero gotarira rafiki yawe gotabincho meta yane na sogete na nyorete B+ igo nkonya wake sabu ngoski ngo chikwimoki oyo go sanga monere
ere bado machiwa taracha Taracha. no bororo kongo sana ase peji ya gatano na limone kwanete igoro ya enchira omokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua nya tokoba gutuguterare enganerio kwana ne petition elia komurusia omonachi ebina bwe high court imeyense ya Kenya nyurang'anigo anyare tokoba kurira ngari tukurigoro ngonyara kobare ngago ikirana na kwena na petition yaye gochia ase omoteneri bwa ebigambero justice Mother Kome anyara koba kwena na petition yaye engana eyobo igo etanya tokoba igo ikirani gwali tukurigoro asanta ase anyeru setibena gateba ngatiga bono serikali yawe ribagaria bene kwena kengera koba kukwana chingwana chabene amone kigambero chingwana Chingwana ne chingwana ndi chirabe ndi roje chirabe chingwana chingwana ntoro chenonye committee gete yabete form di iyo chikobeka chingwana chabene yoko baretamo omugavana nabigo omochumbo soro iyo egotenenwa bana kyombekeria council of elders watenengana twakwanire tega igatogata where are you I council of elders asoro ngorwa Gusii ngaimore chinga kibune chiri kwanekia bona nainu mwanyara koba mugukwanira engana bune kurinde ntwaro chenga imeroberi yabe kirubene ntubona na machibu tokanyete nigento kiamana ngabotambe tokoteba kabisa no morembe morembe obatweraru isa morembe na magendera nyara koba akora amagendo no morembe yes ni wona monya kwe murungani gochiabu oyo tari kombwatisia kagicha intutoro cho morembe na magendera ale si county ni ward buya sana bono rocha sepeji yakane nige murekirete igoro ye chinkwana chiri chiabeta chigo korekana cha national dialogue neko ena national dialogue committee chinkwana chiri choko gayana amangana ari ari go korekani gachi umurai bwense ose chiwe chi emurungani ari ari ngore gachi umurai bwense no anaba bwatani bari mamincha ya serikali go opposition nigo bono chirachi gotwara chinkong abo kongo gose chirachigo wetrasa kongo ugoikeraniwa ekiageranigo asama tukabwango iga ya rekaninga liberera ndiroga egati yo murayo bwense no murayo bo mobwazimio bo eyeberererio nigo rirachi ko korenta abo kongo chinkwane chikuikeraniwa asinchira yabene asikiri nigo chinkwane chibentu kwenda ase bunge ichinyare korigereribwa bono niga egotebekana nga asigati yamaberera abereka ko kwenekiwa igati ya Raila amo na omorai bwense Ruto nigo bono alentire chitangutangu ase chinkwane cho asike batenga anene ase bwango iga nigo babire bakwiranerania enchira etaringia ase amangana anene mangana yebigambiro obosibori bwebigambiro nabo igomorai bwense nabagakorangeria abara ikorwase kyamukeriga Jubilee na gokoraje egeikaro ya county ya Nakuru nabo igo ne bintu gose byarigereri unakorakana ngani go biraje goturubane chinkwane chiga nchichu ko ikiranirwa buyamete chinkwane chinchaba tachigo kwanwa AMISI abakenya batengantira ramachibu korende bado bono nchibate go ikiranirwa bene ne committee ya lego kora chinkwane cho babantu kuira bene chinkwane cha ase ebunge ona libereri gati yo murai bwense yo kwenya kwereneria magana yo kwenya kwana na iga bono nigo baotenga nigo iraji goturubania ogwikirania wechinkwana echo ine ingane murekeire ase page ya gatano ya kane nabo igase page ya gatano ase page ya gatano bigo nigo murekirete ngake county ya Kisumu negochi bono ko kora omoyega obo chingira obo okunyora ko ogo koyo kabere omorai mokonyi bo morai bwense okabere asensity ya Kenya onye umaikana Jaramogi Oginga Odinga imeye county ya Kisumu lituko lyankyo nigo bono umorobi umojego yo orachi gokorekana ase county eyo sebono barachi ko monyora omoraji oyo oringe omokongo oringo mokonyi bo morai
ibwense ase miaka ya maigo yobete gago sira umwaka mutangani gosumotinyo mutangani kali umwaka mutangani omutinyo mutangani umwaka o 1994 ali abete kago sira ono ni barachi kumuchengera ali tuko lyankyo Jaramogi Oginga Odinga oyorenge Kenya's first vice president ngono yora chiko kolekana ase Kisumu ose historic Ofafa Memorial Hall miye county ya Kisumu asabara ikoro asabo mobwazi miyo bakagere kwikirana ase omoyega oyo nabayiga ase page ya gatano arimo nigobone murekerete igoro ya mangana ayobo tari ime yenseto ya Kenya asebono ya kaninga ase ensemo yobo tari nigobono egendrete gokora bya ase obo inseyoborai wa Kenya kwanza nikobono egendete gokora bya ase abatari bagendete gocha ase inseto Kenya kulengana no nogeri wo morai wense nigatenga boigo nigomorai wense agendete gukora emirimo yoko enekinga ense yabere ase ewenerete anena ase ensemo ya economy nigagendete kurigereria Kenya kwanza nigagendete kurigereria serikali yabikire emirobiri yoko beka ense ase wenete kokeani anena ase obugima economy metekere uchumi igoro obugima mbori buya abakenye bakwe bane nigo monageri there is akmoira tanga niga serikali ya Kenya kwanza again tukobeke mirobyo kana kinga ujumi yabeire buya abakenya babeire buya gose ense ya Kenya yabeire buya nabo igo niga kwanete igoro ya mangana yobo talima nabateba batanganinga nigo serikali ya Kenya kwanza yarokiringa ogokinya okina kwa enekiwe asense moyo botari ime yense to Kenya gesomora iwense asoa ime ye kerogo ekyo kya oborahi nabo igobona asinganeri ya mangana ya IMF na wamorekeire ase page ya gatano na kabere asebono ense ya Kenya bwana tokwakana rideni yabeteke gosaba mede bagotanaki dawa ya deni kulipa right kabisa ngono ne wonete ya kaneri deni elio asebono ebango ekagire gochi comment kana na bakenya bono barachi okoruswa ebango kigima elikwana kingari deni elio yabire biwakanwa. Alright, ayongati yali mwancho morigeria hanyari ko baga kumurekerwa senchiro boikarnu asa magazeti emambe yabono hirali bagali yago nyara ko bago kugora egazeti ya sora nyara ko bago kwemanya bwese ni amange nganyare ko baga kumurekerwa emambe yabono nto abalira ire ngatwacha kumurubirite emambe yabono buna sentunda ya gatatondo che yaragirange ense ya moneno sugango mena natwarenge amo nabarayibaito kurwa ase chigode ahime county ya Kisii gati yabo gati yabo MCA bwe ward yabo Gusero omweshimiwa Vincent Abuga oitora chikoba togosanga monere emambi yabono tunyara ko batomurikira beratatu ayanyare ko bakwene kiase ward yaje yabo Gusero chipara njigane tokaba chikorosibwa embura ya Ture account Nyamira yetete muswada oli nyara ko bakoleta liberera igoro yokoba yes keroka nyara ko be municipality nto babolinga barabwo bune account government ya Kisii goterase assembly nkerengere kibabwate kubatekana na ogweti wokuo kwa ali chikelio kwa se county ya Nyamira nyurangane chiro yanyare ko bego twara okungusana na okonene nabo igontanyara ko batogosangana ere omo MCA bwe ward ya Masige East omweshimiwa Michael Mutume chinga kibo yotanyara ko batogosangana barabo emambi ya bono toskare togendare onye kore omwaki kura bwechi ward ya Chibere nabo igomenye bwe county ya Kisii ribagane liago nyara ko bogosanga karangari kiago amona intwe liboli liago gwetera se mitandao ya Facebook no tore live Ndizi TV News Digital no tore YouTube Ndizi TV News na bwe gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net na bwe gwetera se SMS no tore ogotonyora ze namba ya 0792192834 0792192834 mwanchu mune namba usanga ekerengera likiao igoro ya amagendero yo asichiwadi chicheito na baigase engana ya ensemeri ya mochi ose town ya Keroka
nindo chetu Jumatatu ina somo tumokoma kani ndo chingana ya yule mmoja awatabano ali 90 Vincent Kenyoro awatabano following from Iranda Nyakoe Kemi Sobi Motangi ata good morning kuri Nyankonga Junction watching you live wishing shabiki wote lovely weekend ahead. Asante kima Zakari Makori Mogina watching live listening from Bubasi Nyamaruma na Victor Mondo Momanye Ben Ruth Nyabuto Sheila Kemto Fred Nyandie Kamosi Maros Michemo Grace Ngwenye na Boigo Kerandi Dennis na Omo Kongo yeso na Cloud Nyakeza ta good morning team ENSAKIA watching live. Teresa Kimutu good morning JOSEPHAT and DORCAS from Muranga tune in and following you live. Daktari Henry Wachoki Kurwa Itibo City Kisii County Nikondani tuned in. Dolphin Morao good morning Joseph Missy DORCAS na Joshua wishing my children parents friends fans of Ndizi TV and all my enemies to have a joyful day, always listening you live from diaspora. Asante sana kabisa ndo chenga kina yobe shobesha bonse no bali me ijumo biko tenga bono tumo basagosuka tumo basako gendale ntokoirana ntirenda bageni baitu itunyali kumulekera na ali ya agendete ase eurogongoro ito rwa Gusii na Bwige County yetu ya Kisii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Kali